administration o achukjak, party IPFT bai uajijak, tinini simi bo tamhinai chini jora khajakya, haikhe ba indefinite period ni bagwi sitting demonstration achukjak. Chini main sanmung haikhe ba chini naharmung Tipraland, ADC area ni khobwi abo jotono saimano. Aboni logi chini addition haikhe ba juk khlaijak teibo dabi tongo, Citizenship Amendment Act Tripura hasteo chalu ta wngthung, abo IPFT naio. NRC daktino implement wngthung Tripura hasteo, abo naio. O dabino twino chwng tinini simi, 6 tarik January 2020 tinini simi jora khajakya, je mansak chwng tinini simi 1 mas, 2 mas omo haikhe o jaga achukbai chini sanmungno chwng gonotontro ni bisingtwi haikhe ba democratic ni line o no chwng santi haikhe ba tong kwchang ni bisingtwi no chini andolon no chwng chalogwi thangnai. Hingkhe Tripura hasteni Tiprasa hinwi chini dophani borok rok jotono.